Alors, Milan Lavoie. Yes! Après, nous aurons le micro ouvert sauvage et comme il y a beaucoup de monde, vous êtes tenus de vous battre. On est-tu 40 bucks? 2 piastres le poème. Bon, je suis dans la bonne... Oh, peux-tu cogner tes bottes? On peut dire. There's no place like home. Hein? Cogne tes bottes. OK. There's no place like No place, c'est de quoi? no place like home. Peux-tu No licher place tes at bottes? home? Peux-tu licher Bon, tes bottes? OK. Ça tombe bien qu'il y ait peur des femmes. Parce que c'est pas rangé... J'ai peur des hommes. C'est pas rangé avec les gars des vues. Mais certaines femmes, surtout messieurs, je comprends d'avoir peur. Parce que si moi-même je serais un homme, j'essaierais de m'en aller. Mais c'est pas toujours possible. Donc, je vais vous entraîner dans mon monde fantastique avec le palais de Coral. Lorsque la brume se dissipe, marins, n'approchez pas. Le danger vous guette là. Elles feront de vous leurs disciples. Lorsque, sans crier gare, la brume se lève et les vagues cognent sur la grève. Marins, éloignez vos pas si vous ne voulez pas servir de repas. Au milieu de cette grande étendue d'eau se dresse le plus beau des châteaux. Il est d'un rouge si clair, plus incarnat que le plus pur des rubis. Il est carnassier. C'est votre sang délicieux qu'il se nourrit. Ces sirènes, ces mangeuses d'hommes vous arracheront le cœur. Et vous serez pour l'éternité leur souffre-douleur. Cette infinie d'eau peut être si cruelle. Marin, ne tentez point la coquette, le monstre ou le diable. Tout ceci, je vous jure, est la vérité et non des fables. Les hautes meurtrières du château semblent avoir pignon sur le ciel. Et les remparts, touchés de leurs bras fantomatiques, le bout de la mer. Cette eau, c'est cruel. Ainsi vous livrez à cette douce, adorable, terrifiante tortionnaire. Pauvre homme de science, qui n'en croit rien. Des superstitions marines, vous n'en voyez rien. Même, ici parle un marin d'expérience. Ne vous fiez pas aux apparences, car à l'intérieur du palais, il y a de grands miroirs incrustés d'or. Le faste révèle le plaisir, l'opulence et la luxure, richement décoré de velours. C'est un vrai labyrinthe. On a la berlue, on y perd le nord. À travers tout ce satin et dentelle de soie rouge. Sur l'île enchanteresse, le sable est des plus fins et les plus blancs. Tout autour du palais de Coral, il y a des fontaines d'albâtre dans les jardins. Un liquide bordeaux aux reflets chatoyants coule dans les mains des chérubins. C'est la passion qui se déverse dans le flot tumultueux des amours impies. D'invitantes, sublimes sirènes en marbre immaculé posent sur les bancs. Elles sont d'une blancheur de nacre aux pupilles comme du charbon ardent. Elles sont sécheresses et sentent l'homme. Elles dardent leurs yeux corallins. Sans ce silence de mort, inquiétant, envoûtant, presque coquin. Elles font l'amour de leur bouchon de cœur, aguicheuses et provocatrices. Leurs lèvres couleur framboise, pulpeuse, où automatiquement naît le désir. Elles sauront trouver votre vice et vous rendre à leur service. Ne fiez pas à cette figure angélique et à ce teint de lait. Elles sont de si désirables racoleuses, aux seins dressés, aux longues cuisses effilées et au ventre lisse comme du beurre. Ai-je le cœur d'avoir un peu de pudeur? Au fond, c'est qu'une ruse pour vous entraîner et vous consommer. Puis, dans un triomphe, quand la menthe religieuse des eaux a séduit, le liquide de la fontaine devient pourpre, preuve qu'elle a sévi. Les petits anges pleurent des larmes dorées qui ont déjà été déviées. Les anges religieuses hypocrites rient et dansent
pour montrer leur euphorie. On entend à travers le champ des muses et plus loin, d'autres qui jouent de la cornemuse. Oh Seigneur, les pays lointains, tu dois être si fatigué. Bien sûr, le vent murmure de ton magnétique. Viens, viens, à mon sein te reposer. On m'avait pourtant averti. Et comme un automate, j'ai quand même suivi. La suite est perverse sur le diable au cœur. Au bord du récif, elles peignent leurs longs cheveux. Elles chantent d'une voix enchanteresse. Et ce qu'elle reste vous invite à participer à leur jeu d'ange et démons. Et attendant que vous les voyez, attise vos hormones. Elles vous regardent, elles se massent. Elles vous excitent, elles s'embrassent. Elles folâtrent et vous badinent de vous laisser faire. Elles sont des mœurs bien légères. Elles batifolent, vous émoussent. Elles savent qu'à leur apparition, les sens vous tétillent. Leurs paroles ne sont que fourbes et mensongères. Sont de redoutables séductrices nées et de fines guerrières. Elles font semblant d'être tristes et de lentes, vous promettent à l'oreille 1000 merveilles et 1000 espérances. Elles plongent dans vos yeux, regards suaves, et vous attirent dans une illusion de havre. Elles font des roulades et mièvreries empoisonnées. Elles jouent la sainte mitouche à la jeune vierge effarouchée. Elles vous tendent une main remplie de mignardises et vous prennent sans tarder dans leur sottise. La façon minaude sont à rendre fou. Vous êtes la souris dans la souricière. Le piège se referme sur vous. Leur chant vous emporte dans leur serre. Tel un épervier, elles ont l'œil pour vous repérer. Elles se délectent de votre désir qui le fait bien rire. Et quand l'horreur se dessine sur votre visage, trop tard pour crier, comme des petits poissons, elles vous font frire. Après une longue nuit d'amour, elles sont repues. On se laisse passer sensuellement, bestialement et charnellement. Monsieur, vous avez épuisé toutes vos forces et mises à nu. Elles vous tiennent envoûtées par leur faux serment. Moi, mon âme s'est transformée en fantôme et s'est libérée. Essaie d'avertir les marins et pêcheurs trop obstinés qui se laissent éblouir par tous ces artifices obscènes, confondant l'amour véritable d'une femme et le lit de la sirène. Mais comme moi, vous n'écouterez pas. Mais comme moi, vous voudrez y aller. Et comme moi, vous finirez broyés entre les reins de la créature du diable qui va recommencer. Et même les malheureux rescapés finissent toujours par se noyer dans la nuit noire, névoyante, et les appels faisant de leur raison une chose décadente. Je vous aurais averti, à vos risques et périls, mais non, vous chercherez l'île en y laissant votre âme et votre vie. Vous le regretterez amèrement. Je me suis métamorphosée en mouette qui surveille l'océan, qui crie, qui piaille dans le néant. Plus un geste, où je vous dis, c'est les enfers qui vous attendent. C'est Alice Sirène. Je sais pas si j'ai un peu de temps, mais si on pense à la petite sirène, il y a une sirène qui tombe en amour d'un marin. Et à ce moment-là, elle l'a pas dévoré. Donc c'est une suite peut-être un peu plus romantique. On m'avait pourtant averti, et comme un automate, j'ai quand même suivi. Je voulais pas qu'elle s'en aille. Je voulais pas qu'elle me fuie. Et chose surprenante, la jeune fille, la jeune sirène, au lieu de me tuer, me dévorer, elle est tombée à genoux et me faisait pleurer. Ah, à ses joues pêches, rosées, en effet, devait pas plus avoir que 15 ans. C'est alors que j'ai souvenir que j'ai déjà vu cette chère enfant. Ah, l'amour a frappé, avait-elle dit, avec de la gêne dans la voix. Il y a si longtemps que je t'attendais, avait dit l'irrésistible et chaste sirène. Elle m'embrassait les mains, les pieds, dans une étreinte qui semblait si peu naturelle, comme il est peu probable pour une divine déesse des mers d'aimer. D'un baisement délicat, j'ai voulu inviter
Cette joliesse a monté dans ma nacelle. Ses longs cheveux lui descendaient en nappe brune rutilante dans le dos. La créature avait le regard tendre d'une jeune vierge, d'une promise. Ou plutôt, celle d'une biche, apeurée, prise de lasso. J'aurais tout donné pour l'emmener avec moi. Quelle méprise! Malgré moi, ma douce m'implora de repartir, me laissant stupéfait en toi. Avant de se dévorer elle-même de l'intérieur, elle me pria de jamais revenir, de jurer foi, avant de s'arracher elle-même le cœur. Quel noble sacrifice pour une si jolie demoiselle. J'avoue, je n'ai pas écouté. J'essaie par tous les moyens de la retrouver sur les routes carminées. Car mon cœur flamboyant, elle a pris avec elle. Quelle désolation, oh mon Dieu! Quel spectacle affreux pour un cœur amoureux. L'immense château de Corail n'est plus qu'un amas de pierre. Depuis ce temps, Anne me hante ses yeux verts. Le vent de nargue, c'était le palais des sirènes, au temps de leur splendeur, sa jeunesse et ses leurs. Ils m'ont son rire à mes oreilles, assassin. Aujourd'hui, les fenêtres sont comme des yeux, prisonniers, sur cette terre sanguinaire, sur cette île maudite, qui a connu des jours plus heureux jusqu'à temps que meure Aphrodite. Où est-elle? Ai-je demandé, au vent et à la mer que je ne fais que sillonner. Depuis, je déverse ma fureur sur les flots, en espérant y trouver l'endroit où mon cœur fut brisé. Même la tendresse, c'est un cadeau empoisonné. Lorsqu'elle vient, les bras étincelants de la sirène. Mais à la mienne, moi, je ne fais que regretter, car elle avait su me redonner mon cœur d'enfant. Bravo. Merci.